Tsawra ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. 2025 ning January shata 16, Maji ta 18, hkyen matsat, rumhpang lahkawng shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Sing kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Manmaw ginra kata Myen hpyen gumshan dap ni hpe KIA pawng hpawm hpyen hpung ni matut manoi naw gasat gala majan byin nga ai lam shawng lam lit nga ai salang ni tsun ai. KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gaw Manmaw ginra kata nga ai Myen hpyen gumshan dap hpe htim gasat nga ai kaw shata mi du wa sai rai nna, dai ni du hkra majan matut manoi naw byin nga ai re hpe chye lu ai. Mung mare masha ni gaw gasat gala majan a majaw shim lum ai ginra hkan hpyen koi yen nga ai rai nna, ya ten malu masha ra kadawn nga ai lam hpyen yen lakawn nga ai salang ni tsun ai. Myen hpyen gumshan dap gaw nbungli ni hte bawm jahkrat gasat nga ai majaw, mare buga na dum nta ni mung shani shagu hten sa nga ai majaw, mare buga de bai lu wa ai aten dum nta n lu mat ai ni law law lawm mat sai re majaw, shawng lam a matu lam shagu grai myit tsang nga ma ai lam hpyen yen mung shawa ni tsun ai. KIA masat 7 Dapba ginra Pangwa hte Hpimaw ginra hta ya ten jaksau dum hprup wa ai majaw, ginra masha ni hkawm sa hkawm wa galaw lu galaw sha lam hta yak hkak nga ai lam na chye lu ai. Miwa jarit chyinghka hpe hpaw da sai rai tim, dai shagit hku na gun rai n mai htaw shalai ai sha n-ga, kaga de na sau htaw mawdaw ni mung n shang mat ai re majaw, dai ginra hta ya ten jaksau, datsi, diesel ni dum hprut mat ai lam ginra masha langai tsun ai. Pangwa, Hpare, Hpimaw ginra hkan nga ai mung shawa ni gaw gat dut gat mari sha ai ni nga ai zawn, nkau gaw tsi ru tsi pawt tam ai lam, du hpun hta dut ai hte bungli dabang hkan shabrai sha bungli ni shang galaw let kam bau nga re lam shi sawk Lang Yaw Ayung shiga jaw da ai. Hpakan ginra Sabaw mare kaw ga shingbut gyi kaput wa ai kaw na, asak si sum mat ai mung shawa ni a moi mang 32 hpe bai mu tam lu sai lam ginra masha ni tsun ai. Sabaw mare kaw January shata 13 ya jahpawt manap hkying 1 manit 15 AM grup yin ten daram hta ga shingbut gyi kaput nna, mung shawa law law asak si sum mat ai hte, dum nta gat seng nkau hten sa hkrum mat ai re. Dai ga shingbut nawng gaw, Adipati Lung Seng Company kawn kabai ai shingbut rai nna, Sabaw mare sa lam de ga kabrang wa ai hta lammaw kaba mayan baw ayai wa ai majaw, mung shawa dum nta hkun grup yin hte mawdaw lam makau na gat dut gat seng 30 grup yin daram lum mat ai re. Ga shingbut nawng baw mat ai hta mung shawa law law mung lup lawm mat ai rai tim, January shata 15 ya shani du hkra mu tam la ai moi mang gaw 32 rai sai hte ya ten lit nga ai ni kawn, hkye moi bungli hpe jahkring kau nhtawm, jasan jaseng lam ni galaw nga sai lam matut sagawn chye lu ga ai. Laisa TV hpe yung-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.